Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying nsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa lu ga, lamu dang hta na a myit ning ai hte maren, hka ntsa e mung di lit ga law. Kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna anhte hpe e yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai hta sha pyi n-ga, anhte kap nga yubak nlang hte hpe e wudang ntsa hta e gawng malai hkungga tai let, jasan jaseng shachyoi shapra kau ya nna, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang ya de shagrau re. Lani mi na nhtoi hta chyawm gaw, sumsing a sali wunli hpe hkam la let, sumsing hta ning ngai lu na matu, ya dinghta sakhkawm sa lam hta mi rai timung, htani htana sakhkawm sa lam ngu ai lam hta anhte hpe lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kalang bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nga pra nga mungkan gaw, shagu daw, loi naw ja daw, grau kaja hkra galaw ngaw e hpang de na shadut taw zawn nga lama ma kaw e, anhte prat hkrun lam hpe e gaw gap nga ra zawn nga mabyin masa lam ni nga chye re ai. Hkrung lu na matu, lu na sha na ngu ai ra ai. Kaya magap, tinang hkum hpe shalum na matu e, gara hku bu hpun sumraw na law, ngu ai hpe ra ga ai re ai. Hta sha pyi n-ga, prat hkrun lam a matu shakut shaja ra re majaw, anhte n-gun lagaw ra i. Dai n-gun lagaw lu na matu, anhte hkam kaja ra ai. Gara hku hkrung na ngu ai hpe e ladat anhte chye ra, dai re majaw, anhte hpaji hparat hkrun lam hta anhte shakut shaja ra lam ni. Hta sha pang ga, dinghta mungkan ga ntsa gaw, htaw ningpawt ninghpang laika kaw na, Karai Kasang a na yaw shadawng shada lam, masha gaw shi hkrai nga n mai ai. Kanawn mazum masa lam ni hpe dai ni anhte dinghta mungkan ga ntsa anhte gaw gap ra ahkying aten nga chye re ai. Rai yang gaw, prat hkrun lam a matu gaw, anhte gaw manu maka rai nna shakut shaja let nna prat hkrun lam hpe gaw gap ra. Dinghta kaw tawng ya mi pra, ya anhte asak 50, half century i, ya su nit wet rai wa ni a na prat hkrun lam nga gaw, htura maga de gaw, i, yawm de rai wa sat le. Yawm de rai wa nga yang gaw, i, tinang a na sanggawm sa lam, dinghta na matu ngu sha anhte myit mat sai, i. Anhte asak hka wora maga hkran rap wa ra na ahkying aten ladaw na matu mung anhte hkyen lahkyen rai na anhte tau myit ra sai. Asak hka wora maga rap wa ahkying aten hta anhte dai sumsing hta ning ngai lu na matu ngu ai, Karai Kasang hkyen lajang ya lam hta anhte myit mu myit hkut hte na anhte nga pra lu na matu, anhte shajin ra ahkying aten ni re ai. Dai zawn re hpe anhte galaw wa ahkying aten hta e, kalang lang anhte a sanggawm sa lam n dum shami rai na, hki ba ai, ngu ai, mabyin masa lam hta anhte hkrum katup chye ai. Prat hkrun lam hta anhte galaw shachyaw ra lam ni, gaw gap ra lam ni law la re majaw, nkau gaw lit ni gaw anhte danggun na zawn pyi n nga hkra nna li mat ai ahkying aten ni nga re ai. Dai lam hte shachyip shagup ra na matu anhte kalang lang ja gumhpraw gaw anhte sa wa, timung ja gumhpraw gaw anhte hpe myit simsa lam hpe n jaw nga ai. Awng dang ai lam hta e anhte sa lu na matu shakut ai. Rai timung, langai mi, ningkam langai mi awng dang ngut jang, hpang ningkam langai a na matu bai, myit bai hkyi ra mat ai i, myit ru ra mat ai, mabyin masa lam ni nga chye re ai. Dinghkrai nga n mai, manaw manang hte she nga ra law ngu na, manaw manang kaja law law hpe anhte mahkawng la nga ninglen, kalang lang n dum shami anhte hkrai shingtai ai na, ngam ta ra i. Kalang gai kam da ni mahtang hte i, tinang a na shingma hpe e masen la lama mi hte abraw ya zawn nga anhte hkam sha aten ni gade law mat sata? Dai majaw kalang lang gaw, anhte gaw dinghta mungkan hta anhte pra ai hta, dinghta myit masin ni hte sha rai nna, anhte a prat hpe myit sawn let shachyaw wa ahkying aten hta e, anhte n dang hkam mat na zawn nga ahkying aten ni law law hpe anhte gade lang lai yu saga ta? Ya dai ni anhte chyeju dum poi shata de anhte du wa ai hta, anhte a sanggawm sa lam hta hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe e myit sawn sumru yu nna, chyeju lam hpe jaw ya Karai Kasang hpe anhte gara hku chyeju shakawn ga law, ngu ai hpe e, jawm myit n chyan shaw lu na matu, dai ni na mungga ga baw hpe Madu a shaga nsen. Lata da Chyum laika gaw, hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ndai Chyum laika ndai hpe e ngai gaw, Chyum laika ndai hpe ngai alut lai n lu ga ai ten hta e, zat ga langai mi yu ga i, anhte hpu kawa Ndai sumla hkrung shadang, lahtaw zau ding a zat ka, zat ka malap kau sai ngai. Ngai shadu, oh, early 1990s kaw e pru wa zat ka langai mi rai na re. Timung shi tingse hte mahkawn ai i, hki ba la nna, lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte yawng hpe ban sa shangun na made ai. Ngai dai shaloi ma lama sha gaw re yaw, rai timung, dai zat ka ting a na zat lan chyaw yu hpa re ngai matsing mat sai. Kalang sha mung yu ga zat ka mung re, rai timung, nye myit kata gaw, yaw, ngai ma lama langai hka rai timung, Yesu a shaga nsen wa ngwi ngwi daw wa le, e pyaw pyaw daw wa le ngu na ngai hkam sha hkrup ai re law. Myen ni gaw i, lu ma le lu dau hka, nat ma le nat dau hka nga re gaw i, kaba ni kaw mung kaba ni a na stretch nga chye hte maren, anhte ma kaw mung ma lama mi rai timung, ma ten hta ma hte seng ai, hkrit ai tsang ai i, lam amyu myu le nga wa sadawng, kalang sha yu ga zat ka re lu. Hka anhte kahtawng hkan gaw dai ten zat ka yu ga nga yang gaw i, video yung ngu ba n nga shi prat hte re lu yaw. Anhte a hta ka na hkaw hkan gaw, ya bai myit dat yung gaw, i, lama nga ze pa ndang du ai TV hpe lau, dan ngan ai mung dingga tam ai hkaw hkan le hpang na ni gra hkum i yu ma kun pyi n chyoi. Tim ngai dum nga law. Chyum htai shara ni gaw, the greatest invitation of all time from our Lord Jesus Christ. Kaba dik htum ai anhte a Madu a na shaga nsen re da, dai shaga nsen gaw, kadai kaw e lachyum rawng, gara kaw akyu pru na, shi hpa baw galaw ya na ngu ai lam hpe, dai ni gaw lam masum hte na anhte hkaja sa wa na re ai. Langai mi hta e, ndai Chyum laika hta e, anhte hpe chyeju jaw ya na, anhte a na chyeju Madu, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a na shaga ai lam gaw gade a matu re ta? Nang gaw yu yu sha ka da, hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e. Dinghta mungkan ga ntsa na mi tsun lai wa sai, myit hki lit li nga ai ni yawng hte a matu re da we. Ngai shadu yang, anhte nlang hte hta e hki ba lit li ngu lawt ai langai mung n nga na re ngu hpe kam ai i. Langai mung. Kalang nang nau myit hkyi ai, kalang nang lit li ten hta anhte hpe e chya karum na, hpai karum na, anhte hpe e lakawn la na masha hpe e anhte grai marit chye ga ai re ai. Ya nang gaw e Greek ga hkawng masum lawm ai, ngai Greek atan htet jaw nau n chyoi re majaw, ngai nau n tsun na re. Nang lang da hki ba ngu ai ga hpe gaw, kopiao ngu wa mi rai malu da. Dai a lit li ngu, dai a hki ba ngu ndai gaw, kapiao ngu ai wa. Loi li sha rai na, anhte hkaw he ba n ni? Nang gaw lang da ga si gaw ba kalawp ai. English gaw exhausted i, to the point of collapse. Gunwi ni nga wa na zawn nga, mabyin masa ahkying aten hpe e tsun nga ai. Tsun mayu gaw, na atsam, nye atsam hta anhte jan rai lu tsap mat ai, hki ba ai lam hpe e tsun ai re ai. Lit li ai ngu ai hpe e, photizo ngu wa mi rai malu da, Greek hku na gaw. Ndai lit ngu hpe tsun wa aten hta e, moi nye hkai la tsun tsun, i, dai ni na lit lit wa, li li da wa e nga. Kagyin kayang langai ba hkan dung nang na ram pa naw ngai gaw n lu ja mat ni ai nga i. Dum ai le, hkai hte, o, nam de, hpun hta sa ahkying aten hta, anhte Wunpawng ni gaw shingnoi hte htingga ngu nga gaw i, shingnoi nga jang gaw lami ka ran na, htingga nga jang gaw i, o, naw la, shingnoi nga jang gaw lami anhte, ndai, chying ai la i, htingga nga jang gaw lami ran ai rai nga gaw, dai gaw, o, nam de sa, hpun naw, hpun naw wa shat kaw na hkawt yawng hta bang ai shara. Baw chyen she ga si wa nan nga hkra na lit li sa nga na i, Kauri ga gaw la woi woi nga na tsun ai hpe dum ai. There is nothing weight, no weight I can put it on nga i. Hpa mung n lu jan mat sai, mabyin masa lam hpe e tsun ai. Ngu mayu gaw, hki ba ba da wa mung, lau he galau wa na madang, li li da wa mung, e mi tsun ai, kagyin kayang langai ba naw hkan dung nang na dang e n jan lu mat sai madang hpe shi tsun nga re ai. Nu wa ni, kalang lang anhte na sanggawm sa lam hta e, lam yawng hpe tsun ai n re yaw, anhte hkrum kadup nga ai mabyin masa lam langai ngai hta e, anhte a na myit masin ni daw run mat na zawn nga hkyi ba ahkying aten ni nga chye. Hta hpya ba n-ga, hpa hpe ba naw shajan nna n lu hpai mat na zawn nga i, mabyin masa lam ni nga chye re ai. Dai zawn re ahkying aten hta masha gaw myit gawng run mat ai i, myit hkyi ba mat ai. Dai zawn re a marang e shawng lam hpe gaw gap na matu n gwi mat ai mabyin masa lam ni byin chye ai. Dai hpe English gaw i depression ga si myu mi nga, sik chya wa i, hpa galaw na mung n jin mat. America mungdan kaw e nga taw ni hta na da, tsa lam shadang 10 depression lama ma hpe hkam sha taw ai. Rai gaw, America mungdan kaw e masha wan 27 daram re masha ni gaw, myit hkyi lit li lama ma a marang e, shawng lam de kanawng sa na zawn nga, n gwi mat ai mabyin masa lam ni grai nga ai. Geography hku na tsun ga nga jang, oh, tawng bai de nga ni hte, ya Midwest kaw nga taw nga masha ni depression gau law da lu yaw. Anhte gaw ye, makau grup yin hpe yu dat yang, pa li yang de yu, pa li yang de yu, pa li yang de yu, ahkraw ahkrun wai wa sai ya, yau, hpun lap ni yawng run ngut ai hpang gaw, lau she ma mana si wa na zawn nga sa, nga hpyi naw byin ai ye. Helpless byin. Hta sha byin ga, shang gumhpraw nau n chying ai hte e, hpaji hparat machye machyang nau n lu jahkum shi ai ne na prat hkrun lam hta n dum shami ai, shawng lam hte hpa baw galaw na re ngu hpe pyi n chye mat ai. Myit masin a hkam sha lam wa sumpum wa chye, hkyi ba lit li wa chye ai. Dai hta e, nu na ni gaw tsa lam shadang 12 ram nga, kawa la ni hta gaw tsa lam shadang 8 chyen daram nga ai, mabyin masa lam hpe mu mada lu ai. N sang daw ai jang gaw da, tinang hkum tinang shawng lam hpe n mu mada mat de a majaw, amyu myu rai na i tinang a asak hpe dingbai dingna shabyin gaw mabyin masa, ndai lam ni nga, suicide nga i. Dai gaw America mungdan hta e, lai sai 2023 ning hta e, masha 43,300, tinang hkum tinang asak jahtum gaw mabyin masa lam ni nga chye ai. Chyum ya dai ni anhte na chyum mungga kaw gaw, anhte hpe dai madang n shadu, anhte hpe saw lajin taw nga ai. E, dai zawn e hkrum hkra nga ahkying aten hta ngai kaw wa mi, saw shaga taw. Asak hkawm sa lam hta kalang lang lam amyu myu a majaw, anhte myit masin jam ja hkrum wa ten hta, nang hkrai, ngai hkrai ngu hpe hkum sa myit jahkup gaw. Anhte kalang lang i, nau wa lit li wa ten hta, e, kadai wa karum la na, marit taw zawn nga le i. Nang ngai anhte hta n re lu yaw, shakawn kungdan sha wa tsun nga. Ngai gaw bum lang de mada yu na nngai, ngai hpe karum na, kanang na pru na a ta, nga yang. Shi de hkam sha taw rai nga i, hkam sha taw la. Dai zawn e ten hta shi hkrai prat hkrun lam hpe n gaw gap shakut taw lu nu wa ni. Shi mu la ai, tam la ai, shi chye la gaw, lamu hte aga hpe hpan tawn da Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru nga ai. Hkyi ba la na lit li nga i? Madu anhte hpe shaga nga ai, ngu ai hpe anhte dum ga. Dai majaw, nambat lahkawng hta e, myit masin hkyi ba nna, anhte a na shawng lam hpe, prat hkrun lam hpe, gaw gap na lit li dum wa ten hta e, anhte dum ra gaw, ngai kaw wa marit. Yesu shaga nga ai nsen, action to invitation i, dai anhte a na singkawm sa lam hta, dai shi shaga ai nsen hta anhte gara hku rai na ngu hpe madaw, anhte myit ra na re ai. Chyum htai sara ni gaw, English hku shiga da gaw, yu yu sha rai nga ai, "Come to me." Moi de, anhte grammar sharin yu yang i, present tense ngu hpe gaw, အမြဲတမ်း မှန်ကန်နေသော ယခုလက်ရှိလုပ်နေသောအရာကို present tense နဲ့ ရေးရတယ် nga rai nga i, လက်ရှိလုပ်ကိုင်နေတဲ့ဟာ present continuous tense nga i, dai hte anhte tsun ai. Ya nang gaw present tense hte ka tawn da rai lu yaw. Come. Came n re lu yaw, come. Ngai kaw sa rit. Mani ma tsun ai, dai ni ma tsun ai, hpawt ni hpra ni na matu ma tsun ai. Dai majaw, Chyum htai sara ni tsun ai gaw, action to invitation, anhte gaw dai shaga wa na nsen hpe madat let rai nna, shi kaw sit shang na matu, anhte jin nga ai. Madu Yesu shi shaga wa shaloi, e, nang gaw nawku na matu sa rit, dai hku n re. Na asak hkawm sa lam hpe yawng shajin u, yawng jahkum sutsup u, ning na ngai kaw sa wa rit. Dai ma n tsun ai. Na atsam htum hkra shakut u nga na ma shi n tsun taw nga. Shi ya nang tsun ai gaw, ngai kaw wa marit. Nang hkyi ba, ngai hkyi ba, lit li nga ai ahkying aten hta, ngai kaw wa rit, ngai kaw wa rit. Dai ni anhte anhte yawng nang nawku htingnu ga, dung nga ga. Dung nga ahkying aten hta anhte dum ra na langai mi gaw, anhte gara hku re myit masin hkyen lajang ai hte rai na, anhte Madu hpang de anhte sa nga ga ta? Charles Spurgeon ngu ai mungga manu maka hkaw kaja sara kaba wa i, makam masham lam hta e, manu maka rai na woi jasu jahprang wa, Charles Spurgeon ni, D.L. Moody nga ni gaw, shanhte hta grau kaba evangelist gaw nga sai nga i. Nkau mi da, nawku jawng de e, Karai Kasang de hkrum na matu sa wa shaloi, jinghku jahkrum na matu sa ai, manaw manang jahkrum na matu, for fellowship da. Ai, Mandalay ga, kanu gam gun wa ten hta, anhte Mandalay Yangon ni gaw, i, jinghku manaw manang ni law law de hkrum yu jang, nawku jawng de sa rai nga, i. Nawku sa, ngai jinghku jahkrum na, ya jinghku sa gan jahkrum let ngu na sa rai lit. Kalala anhte tsun ai, i. Mungga program kaw bai mu hkaw, ui, dai ni na sara wa gaw, mani hpa hkai chye tsun ai law. Lai mi sa mani ha ha la na matu sa. Nkau gaw anhte sara magam gun ni gaw, i mungga hkaw jang lai mi lit nyan ai, dai ni yup tsi ai sa nga. Sa yup ban sa la saga ngu hku na nan, yaw shawng shada, oh, mungga madat jang, ngai hpe hpa baw sharin na, hpa baw sharai na ngu ba myit ma sai. Ya lai mi sara jahtuk la na, da gaw htit na dung yu ga. Shabrang prat kaw gaw, kadai mahkawn tsawm tsawm re bu hpun na mi sa na kun? Shing na mung mahkawn ni mung i, tinang a ningrum ningtau kadai wa mu na kun? Nye manang langai mi gaw yubak mi a shajat nga tsun ai, ngai gaw Jinghpaw nawku jawng sa ngu gaw, Jinghpaw si mai, lusha sha mayu di na re nga i, moi de anhte shang lawm ai nawku hpung langai mi gaw bat shagu ngu na ram anhte lusha daw daw re la, group hkoi de na lusha daw. Shi a na yaw shadawng shada lam gaw da, Jinghpaw si mai zaw nga sha la, maigan kaw rai nga gaw i, Jinghpaw si mai zaw nga sha la lu na matu sa rai lu ai. Rai timung, sara kaba Charles Spurgeon tsun ai gaw, "The wise come to the church to meet with the Lord, to respond to his calling." Nawku jawng de sa wa ai ngu ai na lachyum gaw, Karai Kasang hte hkrum na matu hte e, Karai Kasang hpe nawku daw jang, dai kaw bai lachyum hpran dat jang, nawku da ngu nna myit wa dan hta e, lam magup hpe e dang di lu ai, lam magup hpe galaw ya lu ai, anhte a Madu hpe n htung n hka shatai let, with the heart of reverence nga i, manu maka rai na, hkungga lara myit masin hte rai na, nye a sakngawm sa lam hpe matut na lit la ya lu ai wa, shi lam mu ai lam hta ngai ga madat let, with the heart of obedience nga i. Yehowa Karai Kasang hpe hkungga lara myit masin rawng wa, Yehowa Karai Kasang a na ga hpe madat mayu wa. Dai lam a matu sa, the wise come to the church to worship and to respond to his calling. Sara kaba Charles Spurgeon. Dai ni nang ngai hkyi ba la nna lit li nga ai ahkying aten hta Yesu saw ai gaw yu yu si si ai. Nang hpe ngai ndai galaw ya na, wora galaw ya na, hku na shi tsun taw n re i? Ngai kaw wa marit. Wa ai ahkying aten hta shi lajang ya na, ndai ngwi ai shaga nsen hte shi shaga nga lu ai. Masum hta gaw, shi kaw wa marit ngu na tsun wa ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw, shi tsun nga lam hta e, nang gaw e, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. English Chyum laika hta gaw, "I will give you rest." Ya, dai ni nang ngai anhte magam bungli bungsi galaw nga ahkying aten hta e, 2002 jan, 2003 ram e tsap let magam bungli bungsi hpe galaw wa ahkying aten hta e, line leader shing na, supervisor ni na, break shing na, tit nga ngoi wa nsen wa, madat pyaw pyaw taw wa le, hpa majaw, anhte ban sa lu na matu rai nga i? Ban sa lu na matu. Ya nang gaw rest ngu ai hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, Grik ga gaw anapausu ngu wa mi rai malu da. Di a na lachyum gaw da, lama ma hpe anhte galaw nga ai ahkying aten hta e, sa hka kama wa i, sa hka kama wa ahkying aten hta jahkring mi lagaw wa i, jan lu na zawn n nga wa hkring mi htit ai na, lu gan dung la ai ngu ai lachyum gaw, matut na shawng na magam bungli hpe bai shakat sa wa na matu re ai. Rest. Dai majaw masha shagu na sakawm sa lam hta rest, ban sa la i. Jinghpaw ga gaw sa la ai nga rai nga i, dai gaw, nan mat na hpe tsun ai ga n re. Sa ai ngu na lachyum gaw, shawng lam hta grau na, n-gun bai ban la lu na matu, aten lau na matu, dai majaw ban sa ai ngu ai ga si hpe lang nga i. Ban sa ngu ga si hpe lang ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu anhte hpe e dai htani htana asak a hkrun lam hta e woi sa nga ahkying aten hta e, shi shaga ngai kaw wa marit, nang grai ba taw sai. Ya anhte, o, gansup poi lamang ni hta e, ni pya galaw ni gaw grai chye nga i, tinang a na gansup ai ninghkring ni hku na, ndai wa hpe jahkring mi gan sa shangun ra sai. Hpa majaw hpang na hpang na poi ni na matu grai law, grai na ahkyak ai lam ni grai nga nga. Shi performance hpe yu na, ndai wa hpe ngai nau hte jija kau shangun yang gaw, hpang na lamang ni a matu n loi, dai majaw shi hpe jahkring mi i gan sa shangun ra. Shi a na performance ni hkrat wa ahkying aten hta dai rai nga i. Ya dai ni anhte na sakawm sa lam hta e, dai htani htana asak a hkrun lam hta e, matut na anhte naw hkawm sa ra na re, hkrum kadup ra na mabyi masa lam ni kaning san ai hpa re anhte n dang chye. Rai timung, kalang lang na a atsam, nye a atsam hte n dang byin mat ai i, hkyi ba mat ai ahkying aten ni hta, shing nang matut na shawng lam de shanang sa wa na lam hta, anhte mala shala lit li na, matut na lagaw lahkam myit pa naw n mai hkam mat na zawn nga hkam sha ahkying aten hta, anhte sa ra na re ai. Madu Yesu tsun ai gaw, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Chyum htai sara ni tsun ai gaw, performance trap nga i. Kalang lang anhte na sakawm sa lam hpe anhte gaw gap nga ahkying aten hta e, anhte a atsam, anhte a marai ngu ai hte n mai byin mat sai da, htum mat sai. Rai timung, Madu Yesu hpang de bai sa wa ahkying aten hta, shi anhte hpe lam bai hpaw dat ya i, lam bai hpaw dat. Ngai law law lang nang kaw quote galaw byin ai i, dai ning na laman shahtam kau na quote galaw byin ai, kasa Pawlu na ga, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw lam magup hpe ngai hkam lu ai. Kasa Pawlu na sakawm sa lam hta gade lang shi hkyi ba mat ai kun, gade lang shi lit li a nga ai mahpyit taw bu, myit kaw hkrup ai aten ni law law nga. Timung, Madu Yesu Hkristu na n-gup n-gau kaw na nan saw lajin nga, hkyi ba la na lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit. Aw, ngai Madu hta e sa la ra nga ai. Shaloi ngai hkam lu ai, ngai jan lu ai. Dai majaw, when you always feel performance trap nga jang, na atsam, nye atsam hte anhte performance n lu galaw mat ai. Dai zawn re aten hta e, sa na ahkang jaw na gaw Yesu rai nga ai. Shi karum na. Lahkawng hta gaw, dinghta mungkan ga ntsa hta anhte a na sakawm sa lam hpe gaw gap ai, kajaw ai lam hpe mung law law galaw pyi, n jaw ai hpe mung galaw hkrup ai. Ngai loi mung manang ni hpe la tsun, nye hkum ngai ma myit dum dum rai i. Mungkan ting hpe ngai lu masu ai, ngu. Rai timung, ngai n lu masu u gaw, ngai hte nye a Karai Kasang re ai. Lama ma ating mi yoga byin ma di na sha n reng gaw, ye, ya ngai la, li hpyu na mahkawn hpa de le, kaji ai ten gaw, ya de ni du hkra na, aten tup wa jaw n dum ai lai, timung, ဟိုတစ်ကွက် ဒီတစ်ကွက် တိတ်သားထက် အရင်လို ကြည့်မကောင်းပေမဲ့ မြင်ရတယ်။ Ngai kaja galaw hkrup ai hpe ngai naw dum nga nngai, hpa majaw ngai atik mi shi gaw, ngai kaja galaw hkrup ai lam hpe mung ngai dum nga nngai. Kaja ai galaw hkrup ai sweet memories a majaw ngai kabu hkanum lu ai. Rai n kai galaw hkrup da aten ni a matu ngai guilt, mara ru dum ai. But don't worry. Anhte a Madu, anhte hpe hkye hkrang la ai wa, anhte hpe dai mara lu dum ai kaw na ban sa lu na ahkang, shi anhte hpe wudang ntsa hta anhte a matu galaw ya, gade kaba la chyeju re ai. Masum hta e, hpawt ni hpra ni a matu anhte hpa n chye, masha gaw gya ai, shabyin ai gaw Karai Kasang she re ai, prat tung ai dai hpe dum ai. Manat hpyen chya e ba lawm le, hpawt ni hpra ni ngai hpa baw di na gaw masha gaw grai gya rai timung, hpyi si daw ya di, hpaya si ya la ra ba. Ngai pyi n dang chye ai, ngai pyi n dang galaw ai, mabyin masa lam hpe wa sa myit di na wa i, myit hkyi ba lam hkum tam la, nu wa ni. Kasa Pawlu tsun jang ai gaw, anhte a myit ru myit ra nlang hte hpe shi a na ja ai lahpum a ntsa e kabai mara da u ta. အလုံးစုံ အုပ်သိမ်း အပ်နှင်းထားသောအရာ rai nga i. Then you are going to have rest. Anhte ban sa lu na re ai. Ahkring mahkawn langai mi hkawn ga. Yubak hkrum ai wa lau wa rit. Yesu matsan dum nga ai. Shi hpe kam mu, shi hpe kam mu, shi hpe ya kam mu. Nang hpe hkye la na re. Numsha hku Yehowa grai hpe shakawn.